President William Ruto nĩwaendeea kũkathĩĩa amwe ma maendeeo ma serikali yake, vala ĩneenea kũya kaũntinĩ ya Kisumu kavindanĩ kala ĩkomanĩte na atĩĩi ma ndĩni ya Kĩsilamu kũtanĩa sikũkũ wa Eid Fitri. President nĩwakathĩa kĩnandũ kya ũiiti kya SHA, aiweta ta kĩ mũsitalĩnĩ wa mbee kũthĩnĩkĩa ene nthĩ maũndũnĩ ma ũiiti na kũmolangĩla mũkuo wa ndĩvi sya sivitalĩ. Osia Kĩmanzi nũkũelesya. Aineenea kũya kaũntinĩ ya Kisumu kavindanĩ kala wakomanaa na atĩĩi ma ndĩni ya Kĩsilamu kũtanĩa sikũkũ ya Eid Fitri mũkaawanĩ wa kĩũsumbĩ kana State Lodge, Mũsumbĩ William Ruto nĩwaendeea na kũkathĩĩa amwe ma maendeeo ma selekalĩ, na mũno kĩnandũ kya ũiiti kya SHA, vala wasya kana ngwatanĩo ya selekalĩ nene na ila sya kaũntĩ nĩsyo yo ĩtumĩtw'e kĩnandũ kĩĩ kĩthĩwa na ũtethyo kwĩ ene nthĩ. Confident with the partnership of county governments and the changes in the law that we have made, universal health coverage is now beginning to be a reality. Kwa sababu tumesema afya isiwe ni starehe ya watu wako na uwezo, wako na pesa, wako na kazi. Hapana. Afya ni haki ya kila Mkenya. Na ndio tumesema mambo ya kwenda hospitali, tunataka kila mtu aende hospitali, atibiwe, na gharama ya hospitali ilipwe na bima ya SHA. Kavindanĩ kau, Mũsumbĩ aiweta kana silikalĩ nĩkwambĩĩa waki wa mũtambo wa ngalĩ ya mwaki kaũndĩnĩ ĩĩ ya Kisumu, kũkwatany'a isio kĩvathũkany'o ĩlembetanĩ yĩu maũndũnĩ ma ndambũka na ũtandĩthya. Kesho tunaanzisha rasmi reli ya kutoka hapa kuungana na Naivasha na kutoka hapa kwenda Malaba. Rais Museveni atakuwa hapa kesho, kwa sababu na yeye anasema ikifika Malaba, anataka asukume kutoka Malaba iende Kampala na iende mpaka DRC. Because we want to establish the SGR not just as a transport corridor, we also want it to be a logistics infrastructure development. O wĩ o vo, namo atongoi kyamanĩ kya ODM matongoew'e nĩ Junet Mohamed na mũtongoi wa kyama kĩĩ Oburu Odinga maiweta kana kyama kya ODM kĩendeea kwĩthĩwa silikalĩnĩ na kũthũkũma ĩmwe. Party leader yangu yuko hapa, chairman yangu yuko hapa, my former secretary general ile anzisha chama yangu iko hapa. Sisi kama chama ya ODM hatutoki kwa serikali ya broad based. Ulie, ukae, usimame, ulale, uamuke, sisi tutakaa ndani ya serikali ya nini? You cannot go to Singapore when you don't have power. And we are sitting down here with power. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi.